Ho na le ntho nngwe e mmakatsang ya dibapadi tsa rona wena momamedi. Le kile la bona dibapadi tsa rona ko ba hlaisa di tranka ka ntle o bone ba nkile marugo ba beile fatshe. A ke tsebe re ntho eno e tswa kae. A ke tsebe momamedi ho dibapadi tsa rona ntho eno e tswa kae. Fumana dibapadi marukwana a lefatshe o tlo matha jwang motho a nkile marukwana a mokwetse mangwe le mmo. O bona trunk o bone la camera e matha mona o bona trunk di color tsa di trunk tse ntsho di trunk tse bo tse putswa ha o bona trunk tse khube ke a ke tsebetswa ka ntho ba hlaisa di trunk. Hona le sebapadi ke kopa thabang o shebe sebapadi seo Sundowns o tla fumana a katetse skipper sa hae hantle. Shalulile discipline mshebano wa moshebe ka re hodisitswe ke lesole ha o mosheba re ntate wa hae ka nna ba ntate wa mshebano ke lesole e ka nna ba ntate wa mshebano ke lesole le ke le batla le tamtswetsa tsatsi le leng ke bona discipline engwe makatsang ho ngwano Shalulile hantle o theka hantle kene ka burikweng a etseng o ke se bone di tranka tsa Shalulile mara o tsetse di bapaditse o tla di bona di tranka tse la ise di bapadi kaofela burikwe ke bane bo thewile mona marao mona bo thewile bo fatse so e bone ntho jwalo nna mana a khona ba nae re mpe ke ithulele fela ho hotle hore momamedi ra shebile television o sane o tla e bona ntwe ke buang ka yona to bona ho bapala Sundowns mshimaneno a kentse dintho antle bona a ntsa kora fela nka o etsetsa party Shalulile ana nako o etsetsa party ya dintlha ka boyelo